kwakhe kwathiwa utshithile utatazalo. You understand? Kuthiwa ubhaqiwe betshithile. Yo. Kuthiwa ebeleqwa. Yo asana, kuthiwa ebeleqwa someone ndakabawo. Iphume yambi into. You understand? Hayi ke zifike indaba caba this is like crazy. Izofikele ebantwaneni because of the way that it happened. Similar to the situation yami where I was trying to make sure when I respect lento yase boom ku-internet. You understand? So it's a situation like that again naleya, because I think if kwangakhange kwenzeke scandal in a way that the whole thing came out ngesingazange siyazi, cha awukhona omnye wabhaqa omnye. Hey, akuthiwa kwaleqwa ngemela estratweni, omnye waleqwa ngemela estratweni. Waleqwa ngemela estratweni. Do you understand what I'm saying? Okay, fine. So ingabi namsebenzi ke lento. Now iyaziwa ngumuntu wonke just like le yam. Hayi ke ngoku baqumbile abantwana, baqumbile. Ndiyafika mos mna apha, so mna ndiyazi history yalapha. Baqumbile banomsindo and ba-triggered because kaloku kucaba kudala isenzeka le nto. You understand? Ndingekafiki nofika apha. So yabo kuthiwa hayi dala simxelela. Uye baxelela umamazi uba makamshiye ntontoni. Heyi ndiqoma ndiyayothuka mani le bendingayazi mna because kaloku ndingene kwi-happily married and kaloku mna ndikhuliswe isengomama, so ndiyaqala noyibona i-happily married. So ndiyafika apha kwi-happily married ndiyothuka ke ngokuba hayi bo scandal ithini into. Hayi kaloku sana andiyazi history. Okay, ingabi namsebenzi. Now after esi scandal ke kuqunjiwe akuthethiswana ntontoni sisagoduke kuningi man. But ke mna ke I understand as makoti mos. I'm not really worried uba sigoduke, like I'm just chilling. You understand? I'm just chilling. Now fast forward kuthiwe hayi ke izawuba i-reconciliation day. Kuthiwa kuzawuba ke i-meeting, i-family meeting. So ndiyavuka ke mna ke mos ndiye-ayina iskipa mna ndilungiselela uba umntu makahambe kwi-meeting ndakaba kuyoxoxwa indaba yomtshito katata yakhe. Imela ibisithini laa nto yoleqwa kweemela. You understand? Kuthiwa hayi nawe funeka ube khona. I was like no, andizi sana lam. Kodwa hayi kumana uyeza ndathi ana andizokwazi kaloku mna uya kwi-meeting katata zalo tshithileyo ndingenayo notata. Like, what do you mean? I'm like, akho kwatata ekhaya, akho kwalo utshithayo. So what do you mean bandizaza kule meeting? I was like, andizi kwi-meeting son. It's one of the things ke ezenze bandibe yi-red flag ngoba kaloku ndingenaphi.